Anai Jrai New Free, bơni abih bang ƀing ƀuôn sang khăp ƀing, dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi yet lĕ, mơtam mơtam hăng tơlơi yom thưr, abih bang pran jua ană mơnuih ƀuôn sang Dega ta dŏ tơlơi kơnăp tap. Wơ̆t pơ anih čar Mi, dŏ čang rơmang kiăng hmâo tơlơi rơngai pơ tơlơi lŏn ala ta pô. Laih dơ̆ng wơ̆t anih lŏn čar tơpơngư dih ta ƀuh lŏm ta ană ƀuôn sang Dega dŏ čŏk hia lŏn ala, čŏk hia ană ƀiă ngă plơi mă bruă tring anai ƀôdah tring dih ƀu hmâo arăng, arăng ƀu brơi prăk. Đa mă bruă čar Arab Saudi laih kơnuk kơna Yuan mă sĭ. Anŭn tơlơi anai lĕ yua hơget grăp tơlơi mông, dua ayŏng adơi gơmơi mơdah đĭ, laih dơ̆ng mơthưr kơ bruă. Mrô sa mơi mơthưr mơi kiăng abih bang bruă pran jua, met wa khua mduôn ƀuôn sang anih tơjĕ, kiăng tơ ih mơdưh laih dơ̆ng thâo dŏ čang rơmang nanao kơ bruă lŏn čar kơ ta pô. Sui thun jun blan laih, met wa khua mduôn plơi pla ta djai. Djai pơdlai, djai pơčư̆, djai pơia, djai pơčar Mi lu tơlơi djai. Anŭn thun blan anai lĕ, abih bang bruă hơdră anai lĕ jing tơlơi hơdip ta lĕ brơi ta tŭ mơdưh anai. Thun blan anai yơh arăng tŭ mă bruă, thun blan anai yơh ană ƀuôn sang tŭ hơdơr, thun blan anai yơh ană ƀuôn sang ta kiăng djru, kiăng pơkơdơ̆ng hăng tơlơi pŭng roh, kiăng kiă kriê lŏn čar kual hơjăn. Anŭn kâo kiăng tơña ih adơi, tui ih ƀuh ră anai kring lŏn čar tơpơngư dih kơ anih kring Krông Pa, ƀôdah kring pă tui ih ƀuh tơlơi pơhiăp tui ñu hiư̆m pă ñu dŏ hmâo tơlơi čang rơmang mă, bruă tơlơi truh pơ anăp. Tơlơi pô bơni kơ ayŏng adơi ƀuôn sang, met wa, adơi mơ̆n, ană plơi, tơlơi anai mơ̆n thơ, tơlơi pô tring, pô plơi pla ƀuôn sang dih lu yơh, pô tơlơi. Čang hmâo tơlơi rơngai, čang hmâo tơlơi măt mơñai ƀơi yơh. Laih anŭn čang rơmang ƀơi kơ met wa khua mduôn lĕ mơ̆ng hing met wa khua mduôn dŏ čar ta čơngeo hmâo tơlơi min čang kơ djru ană plơi pla ƀuôn sang. Hmâo tơlơi čang rơmang. Đa lu mơ̆ kơ ƀuh đa ñu lĕ. Tơlơi čang rơmang ƀôdah, ƀôdah mơčih ƀôdah mơan anŭn. Čơlam truh lĕ đa. Čơlam truh. Lĕ ƀuôn sang hrơi anŭn nao lah. Lĕ ayŏng adơi nao truh anai nao lah. Hmâo mơ̆n tơlơi kơ ƀuh. Hil đơi, nač đơi. Yua tơlơi Yuan lĕ ăp ƀơ̆k đơi. Tơlơi ngă Yuan ngă ƀu tơm tơ̆, ƀu tơm đơ rŏ. Kơpĭ kơpet tơham lĕ kơtư̆ juă. Ngă ƀu hmâo djăp mơnơ̆ng tơlơi kơ wơ̆n kơ wơ̆n mơ̆ kơ lĕ. Anŭn, anai yơh, ƀing ƀă đa gah Dak Lak kơ tin thâo lĕ, lơ 11 kơ lĕ. Thâo pơmtuh lĕ mơ̆ ih thâo kơ niam kơ. Kơ čeng, ih tơlơi kơ ƀuh kơ ăl yơh. Đa đĭ dih ƀă klŏng lĕ anai kơ mơ̆ đa, thu mơ̆ ih mơ̆. Đa anŭn čơ mơ̆ anăk tơm, tơm breh tơm hơi. Čơkeng thu biăn hĭ ƀă să dih mơ̆. Hăk đa 600, 300 đa. Tơngă tơlơi hŏ jing ăl, ăl ƀu tơƀuh, ƀă tê tơm thâo ngă jing ƀă să. Anăk plơi. Anŭn jing tơlơi mơ̆, mơ̆ anŏ min sa mơ̆. Anŏ čang, anŏ čang mơ̆ mơ̆. Anŏ min anŏ čang, tơm ka ƀu ƀuh ôh, jing tơlơi thâo ngă jing. Tơlơi anŭn čang kơ rơngai anŭn abih bang lăm tơ rai anai anŭn ƀuh yơh. Čang kơ rơngai yơh. Yua ƀuh lĕ ană ƀuh ƀing lŏn ƀuh ƀơ̆ng. Ƀuh lŏn ƀuh ƀơ̆ng, ƀuh lŏn nao dơ̆ng. Nao pơ čư̆ lĕ čư̆ ñu, nao pơ ê lĕ ê ñu anai. Nao pơ čư̆ anŭn. Ngă lăm trương ta kăp hĭ ƀôn lan nao pơ hma dih. Wơ, đĭ ih gih ƀơi lan anŭn ngă yua thŏng kăp hĭ ƀôn anŭn ƀơi lan anai. Mơ̆ lĕ nao čŏ ayŏng adơi ƀôn, yua tơlơi yua mơ̆ng tring mơ̆n ƀôn nao ƀôn nu ƀôn tŏt ƀôn teng anŭn. Lĕ tuyên truyền anai, lĕ nao. Tơƀuh lĕ nao ta jing ayŏng adơi ƀôn sang. Jing čơrai hĭ jing ñu ngă ta. Tơlơi ñu ngă anŭn, dăm lĕ ta čơrai, ta jing ƀôn sang ƀu tơlơi čơrai. Ñu yơh čơrai. Ñu yơh nao pơmkah. Tui anŭn ñu mơ̆ng Hà Nội dih, mơ̆ng Sài Gòn dih, truh nao dih anai ngă, công tơ ñu đĭ nao. 12 bánh xe ƀu công lý. Čơ lĕ keo mơtâo ta, čơ lĕ pơdă pơdua, sŭk lĕ čoh sĭ lŏn lŏn. Kơ mơ̆ pơngă kơ ñu, kơ mơ̆ pơlĕ. Ƀôn sang ta mơ̆ čô dua čô lĕ anŭn. Ñu lĕ chống đối nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Chống đối nhà nước čơrai đoàn kết ñu lĕ. Tui mơ̆ anŏ čơrai, tui chống nhà nước, tui anŏ chống người thi hành công vụ ñu lĕ, ih ƀuh yơh anŭn yơh. Tui kâo ƀuh anai dih, tui kâo ƀuh abih bang bruă hơdră anai ñu hiăp. Bruă đon lăng lač. Ơ lah. Dah mơ̆ng đưm dih ñu lĕ ta, čơrai đoàn kết, anai ñu lu hmâo mơ̆ mơnuih mơ̆ng Hà Nội trŭn pơ ta, ƀu hmâo yơh. Ƀu hmâo lah. Ta ƀuh kơ ñu ơi yă, tui kâo ƀuh kâo pô, plơi arăng kâo thâo lĕ, ôh, tui kâo kring kâo pô, ta huyện, xã Ia Sol kơ anŭn lĕ, Ia Piar, huyện Phú Thiện, Ia Piar kơ anŭn lĕ. Hlâo dih anŭn mơ̆ng ƀuh Yuan tăm ƀuh tuai. Čuh mơnŭ. Čuh mơnŭ mă tơpai mơ̆n. Ơ lah. Hơkăt brơi. Ih lăng ñu nao pơ ta ƀu hmâo sai huă hmâo ñăm ƀơ̆ng, ƀu hmâo sang dŏ ih čŏng kruh pơ hnŭm. Ơ lah. Kơ ñu dŏ. Tăp năng brơi ih dŏ ƀơi kơ ñăn, ƀơi kơ ñăn ñu, kơ ñăn ană ƀôn sang tăm yơh. Ñu hmâo brơi hĭ ƀă tuam tơlăng pĕ. Ơ lah. Samơ̆ truh ñu lĕ anai hiư̆m pă. Ñu ƀu lĕ lăng ih ñu lĕ thằng ngu ñu lĕ. Anŭn yơh tơlơi anai kơmơi ră tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi anai met wa ƀôn sang. Anŭn yơh hrơi anai hrơi tuč laih. Mơ̆ng anai pơ anăp brơi ană ƀôn sang tăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang. Anai thun anai lĕ thun 2024 laih. Yơh laih. Anŭn yơh thun blan anai arăng dŏ mơthưr ih ƀuh hă, dah ih lăng mơ̆ng truyền thông thế giới ih thâo mơ̆ng đài VOA, ƀôdah đài Á Châu, ƀôdah đài RFI, ƀôdah đài Chân Trời Mới. Ih hmư̆ đài Lisa, tơdah ƀing ih sem lăng. Yua tơ quốc tế lĕ hơnai ƀu hmâo pơdơi ôh iâu Yuan. Nao ƀu kiăng pơdah kơ bruă hơdră tơlơi keh kar tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng brơi kơnuk kơna Yuan thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Nhân quyền lĕ brơi người dân tự quyết, ƀu djơ̆ nhân quyền vì đảng tự quyết ôh. Tơ anŭn yơh kơ ta ƀuh tơlơi anai mơ̆ng người dân tự quyết ta ƀuh rai lĕ, tơlơi anai lĕ jing ñu hmâo liên kết ôh jing. Rơsa dua dơ̆ng lĕ kơ tơlơi anai lĕ Liên Hiệp Quốc lĕ hmâo gửi thư Phạm Minh Chính kơ bruă người dân bản địa. Tơ ôh lĕ. Pơ kơ Việt Nam, ñu lĕ kơ lĕ mơ̆, ñu ka thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Ñu lĕ ñu hiư̆m pă, thông tin anai lĕ ană người dân bản địa anai lĕ mơi ka ƀu chẩn đoán chính xác ôh. Yua anŭn hơnai mơi glăk tìm hiểu. Mơ̆ng ñu lĕ anŭn, ƀing tơlơi bruă mă Liên Hợp Quốc, ñu thông cảm tơ ñu yua dah kinh tế Việt Nam eo hẹp. Laih dơ̆ng tri thức eo hẹp mơ̆. Anŭn ñu lĕ kơ arăng. Ih ñu rơkâo tơlơi pap kơ arăng. Yua anŭn tơlơi ƀuh tơlơi anŭn hiư̆m pă. Liên Hợp Quốc thâo mơ̆ ñu eo hẹp. Ƀu djơ̆ Liên Hợp Quốc ƀu djơ̆ phrâo anai ôh thâo kơ ñu tơjuă mơnuih ƀôn sang ƀu phŭn lŏn. Hlâo, hlâo kơ anŭn lĕ. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, tui ayŏng adơi kơmơi ră ruai anai lĕ brơi tơ ih anăm wơ̆t bĭt ôh. Wơ̆t tơ pơ Mi, wơ̆t tơ pơ Việt Nam. Anŭn tơlơi mơi mơtă grăp hrơi mông, ană bruă ƀơi arăng pô anăn ta, arăng pơhiăp djơ̆ anăn ta, anŭn bruă ta. Bruă ƀơi arăng ƀu hiăp anăn ta ôh, ƀu pơhiăp djơ̆ anăn ta, anŭn bruă arăng. Brơi abih bang bruă brơi thâo mă bruă kơ ta pô, anăm mă bruă kơ arăng ôh. Sui thun laih, ta tơnap, sui thun laih, mĕt wa, ơi yă ta djai brơi laih kơ ta. Pơ ƀing gơ̆ djai brơi laih kơ ta, pơ ta dŏ hơdip yua kơ ta ƀu ngă ôh kơ bruă ta ngă laih. Tăp năng ta lĕ kâo ĕp jơlan anai kâo, tăp năng kâo ĕp jơlan adih. Jơlan anŭn ƀu hmâo soh ĕp. Samơ̆ ĕp pĕ jơlan ta mơ̆. Sang anŏ ta mơ̆, amĭ ama ta mơ̆, ơi yă ta mơ̆. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ta ră ruai wa. Anŭn, dŏ ayŏng adơi kơmơi ră ruai anŭn yua lu mơnuih lĕ. Mơi jơlan mơi anai djơ̆, jơlan adih ƀu djơ̆, jơlan adih ƀu djơ̆, jơlan anai, anai ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta pơrŭng. Pơrŭng ta, pơrŭng ta, kah phung ta, pơrŭng ta. Tơm čô ta lĕ. Tui ih hăng kâo anai yơh. Kâo Čreo, ih Krông Pa. Dah kâo lĕ ôh Krông Pa ƀu djơ̆ ôh lah. Ih lĕ ôh Čreo ƀu djơ̆, sĭt thâo jing. Anai thâo jing. Pơ yua mơ̆ng adih anŭn mơ̆ng tui lăn anŭn. Lah. Ih lăn mơ̆ng adih lăn sa lăn lăk anai kia anai anŭn. Anŭn yơh. Pơ ta đuaĭ anai lăn tui. Ih lăn anai lah lăn ƀu truh mơ̆ng anai tơ anai. Ih lăn răm kiăng răm tlaih pơ ta anai anai. Kơnang kơ pô kiăng djru ta anŭn. Anŭn yơh. Kơnang kơ pô arăng čang phat kơđi ta. Ta gum gôp ta, gum djru ta. Anŭn yơh. Khăp dăng ta ta. Anăm pơai lĕ čô lĕ anai, čô lĕ anŭn. Tơlơi anŭn. Arăng tlang ta tơl, ƀơi nôm ôh, arăng lĕ. Jing ƀơi nôm anai arăng ngă lĕ. Arăng jing dơi yơh. Arăng jing brơi gơnam ta anŭn, ta ƀu thâo yua, ƀu thâo sar ƀu mơnŭ. Lah. Kiăng brơi ih anai. Pơ kơ ih ƀu thâo yua, mơ̆ tơ ñu arăng hmâo sar ƀu mơnŭ, arăng kiăng brơi kơ ta yơh. Lah. Tơdah ta thâo yua lĕ, pha tơ đam tơ. Lah. Pơ anai mơ̆ tơ ƀu ñu anai jing brơi ih, ih ƀu thâo yua kơ pơčah ih, brơi kâo hmâo pơčah ih. Lah. Tơdah ta djơ̆ hăng pran, anăm čŏk ayŏng adơi, brơi gum gôp ih dua ta. Ta tŏ kơ gơ̆, ta pĕ pha ta ƀơ̆ng pĭt hmâo. Pơ arăng brơi tơ ñu ta ƀu thâo yua, anŭn arăng brơi mơtah, pơ ta ƀu thâo yua ih kiăng ih, kâo kiăng kâo, kơ pơčah ih. Pơčah yơh kơ. Pơ anai, yơh brơi, yơh lĕ. Pơ sa tơ̆ng anai mĕ. Pơ tui čang yơh anŭn, tui pơ arăng ruah anŭn. Mơ̆ wĕ, kơ ñu mơ̆, kơ anŭn hlơi anŭn lĕ. Kông ta anŭn. Anŭn yơh. Anŭn kâo ƀuh yơh kơ ƀôn sang. Lĕ wĕ pơm sao tơ̆ng ta, pơm kĕ tơ̆ng ta. Kĕ Yuan tơ anŭn, Yuan ngă kơ ta. Leng Yuan tơ anŭn, Yuan mă lŏn ala ta. Pơdjai kơ ta, krư̆ met wa ayŏng adơi ta. Teo ngă kơ ta. Yua tui hĭ ta anai ngă lĕ. Yua tui ayŏng adơi ta đuaĭ ră anai ngă lĕ. Yuan lah tui sem ta dơ̆ng lah. Yuan lah tui ngă kơ ta lah. Mơi kơ krê kơ Yuan anai yơh mơi kơ. Leng kơ Yuan anai yơh. Yua kơ ñu tui hrơi sem ngă kơ ta. Pơ ayŏng adơi ta pơdjai anai ngă lĕ. Đăm kah ană phe djoi kah ană phe phung ôh. Pơ plơi pla ñu čang lah. Kâo kơ mơnuih mrâo anai hrơi truh pơ anai. Kâo kơ thâo, kâo kơ ƀuh. Ană plơi čang, ană plơi čeng. Tơlơi anŭn, tơlơi gleh ta juăt lĕ nao, Yuan ngă lŏm ta trĕ ih lăn kơ plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang lĕ, ñu ƀu pơdjai anŭn kơ ƀôn sang lĕ. Ñu ngă hăng Jrao, Jrao anŭn. Brơi ƀôn sang ƀă ană čô dua. Phă tơt sang kơ dih. Kăt sang ană kơ dih. Tơlơi anŭn Yuan ngă, ngă kơ ƀôn sang. Tui hmâo tơlơi Yuan lĕ nao kơ mjing trôn nao. Čang kơ hmâo tơlơi mơak mơñai lĕ. Tui hmâo ôh, ƀôn sang rŭng djŏp mơnơ̆ng ta yơh Yuan ngă. Tơlơi wăt wai prăk ăt msĕ, tơdah djŏp mơnơ̆ng đầu tư kơ ƀôn sang ăt msĕ mơ̆n. Ngă anŭn lăng pơ̆k, lăng sang, lăng lŏn, lăng ŭn nŭ, lăng ƀu peo. Tơlơi anŭn ngă. Lŏn ta lĕ, lŏn ta lĕ kiăng hmâo thế chấp. Lah. Ñu hmâo thế chấp ôh ñu. Mơ̆ lĕ, lŏn vườn ta ƀu tŭ, pô sang ta yơh lŏn sang mơ̆ kơ anŭn. Lĕ ngă ƀơi đa lĕ 30 triệu. Pơ lĕ lŏn mơ̆ kơ, pơ lĕ Yuan ñu tơ lĕ ngă ƀơi đa lĕ ngă ƀuh. Pơ ƀôn sang ayŏng adơi yơh lŏn mơ̆ kơ lĕ. Yơh tơmô ƀơi đa lĕ jing sang mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ lŏn mơ̆ kơ. Tơm tui ƀôn sang ta ăt msĕ mơ̆n. Pơ ta pơ̆k hma pơ̆k lŏn ta trŭn anŭn čang kơ ƀĕ đa. Yuan trŭn anŭn mơ̆ mrâo anai. Yuan ngă anŭn anai ñu ngă ƀĕ đa čang kơ thu lŏn ta. Čang kơ mă hma ta, mă pơ̆k sang ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Lui mơ̆ ñu anŭn kĕ ƀơ̆ng. Ñu iâu họp, tơ ƀing thâo hluh đăm nao họp ôh. Ƀing thâo hluh đăm nao ƀut ƀing ñu dih ôh. Đăm jĕ ñu ôh. Ƀing anŭn ƀing plư, ƀing hrơi mă ta, čang djai ta tơlơi gơ̆ng. Čang plư ayŏng adơi, čang pơlah amĭ, čơlah ama, čơlah ayŏng adơi, čơlah ƀôn sang. Tơlơi anai, ta ba rŭng, ba hil, ba nai, tơngia. Cuối cùng ta hil dơ̆ng ta, nai dơ̆ng ta, mơ̆ čô lĕ, čô ba prah ta, ba pơkĕ dơ̆ng ta. Tơlơi anŭn pơƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ok, bơni ƀôn sang khăp ing ah, dua ayŏng adơi kơmơi, hmâo ră ruai laih, hmâo 7 mông, hmâo 11 mơnit, ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo mơnit mông dơ̆ng, mơ̆ng dah nanao, kơ tơlơi Jrai New Free, rơkâo tơ ih, kơ lĕ bình luận, lĕ kah pha lŭm nuih thâo, ruai tơlơi.